Wow, lihat teman-teman, di sini ada tempat mainan berlumpur. Widih, lumpurnya warna-warni teman-teman. Wow, coba kita pastikan. Wow, mainannya sangat utuh berlumpur. Oke teman-teman, sekarang kita kumpulkan semuanya ya. Nah, di sini sudah ada keranjangnya. Wow, sepertinya ini topeng teman-teman. Widih, warna hijau, warna kuning. Wadidaw, warna apa ini? Wih, hehe, berwarna merah. Wow, ada yang besar. Kita kumpulkan semuanya. Setelah itu kita bersihkan. Widih. Wow, yang ini seperti hewan. Wow, gokil. Widih, berwarna kuning. Wadidaw. Nah, teman-teman, tinggal berapa lagi nih? Wih, hehe, sangat kotor berlumpur. Wow, nah satu lagi teman-teman. Lihat, mainannya sudah kita kumpulkan semua. Sekarang kita bersihkan. Nah teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Langsung saja kita bersihkan. Wow, udah jatuh. Wih, hehe, kenapa ini? Wadidaw, airnya langsung berubah warna kuning. Ya, sudah bersih. Ternyata mobil bus telolet. Wow, keren. Wow, kendaraan apa ini teman-teman? Wadidaw, ini tank baja. Wah, gokil. Wow, sangat berlumpur ya. Nah, sudah bersih. Ada truk molen. Wih, hehe. Lanjut kita bersihkan lagi. Wow, yang ini mobil balap berwarna biru. Wah, hai, mantul. Wow, yang ini sepertinya hewan teman-teman. Kita bersihkan. Nah, sudah bersih. Ternyata ini sapi. Widih. Wow, lumpur warna hijau. Wadidaw, ada truk kontainer. Wih, hehe. Wow, yang ini sepertinya palu teman-teman. Tapi palu apa ya? Kita bersihkan. Ya, sudah bersih. Ternyata palu Thor. Wadidaw. Wow, berwarna biru. Wih, hehe, coba lihat teman-teman. Ada speedboat. Kan Bobby, cuaca begini aku tak tahu apa aman berada di luar. Wah, keren. Wadidaw, yang ini school bus. Widih, mantul. Wow, berwarna merah. Wehehe, mobil monster. Wow, keren sekali mainannya teman-teman. Yang ini benda apa ya? Coba kita bersihkan. Ya,
sudah bersih. Ternyata kapal laut kontainer. Wow, keren sekali. Widih, sepertinya tembak-tembakan teman-teman. Coba kita bersihkan ya biar jelas. Wih, beneran ini tembak-tembakan mainan. Wow. Nah, tinggal berapa lagi ya? Lanjut kita bersihkan. Wih, ada topeng superhero. Commander, approaching target. Begin jamming signals. Yes, sir. Wow, Star Wars. Widih, yang ini bus double decker. Wadidaw, berwarna kuning. Kendaraan apa ya? Nah, sudah bersih. Ternyata mobil Slender. Wih, hehe. Nah, satu lagi teman-teman. Wadidaw, teman, coba lihat. Ini lokomotif kereta api. Wow. Nah, mainannya sudah kita bersihkan semua ya teman-teman. Hari ini sampai di sini dulu. Sampai jumpa pada video selanjutnya.